So welcome to Thursday. Gua haliak te Kuoth kɛ ruac in ca lat dämandan ni kam. Cɛ kɔn both kɛ lesson mi gua. Ɛn tɛmɛ bi kɔn kuɛn ni restoration. Min ca gɔr Thursday. O dee kɔn laŋ kɛ kui̱ loc gɔɔyä. Kɛ dee kɔn loc gɔɔyä dee kɔn jek. Nɛmɛ jɔɔc ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö tin diaal ti kɔn kɛ lat jɔk mi kɛnɛ kä Wednesday ɛ wä jɔk. Yes, ca tuɔɔk kɔn gɔaa, but ɛn dɛrɛ mɛn canɛ ben jek ɣöö ci kɔn tekä ciaŋ mi tekɛ pɛl piny. Ko te kɔn rɛy bɛlä, te kɔn rɛy dirä, te kɔn rɛy diwä, te kɔn rɛy cieŋni ti. A kɔn a guic ci Kuoth kɔn pa̱r wec, ci Kuoth nan kɛ kɔn kɛn ŋuan ti ci nɛn tɔtɔ. Kɛ ti cieŋ, kɛ ti cieŋ kɛ kɔn rɛy wan tɛm. Duno ŋudɛ. Wa dee kɔn laŋ ko dee Kuoth dee kɔn luɔc gɔɔydan. Rɛy bɔk in dee kɔn kuɛn thin. Ciök in banɛ kuɛn kä diit jiɛn bäkɛl. Kuɛ la bɛth in dhiecdiɛn. Nyɛ ɣɔn mi bi luar bi yimɛn kuɛn. Bɛth in dhiecdiɛn. Okay. Dit ciök 16. 16, bɛth in dhiecdiɛn. There. Bɛth 5 ɛ lar i̱, kɛn kɔ kɛ buɔ̱mdu kɛ pɛlä dɔ̱ŋ bi nɛy tin nhɔki kɛn. Kɛn kɔ kɛ buɔ̱mdu kɛ pɛlä dɔ̱ŋ bi nɛy ti nhɔki kɛn. Ni jɛn. Ɛn jɛn ɔ. Dit ciök 16. Ɛ dit mi lat ni jiath luaac. Ɛ dit kɛl kä dit tin lat jiath luaac in Lamentation. Kä jɛn ɛ dit lɛŋ a bä. A gua̱a̱th in ti raan ko tëëk mi cucɛ. Ɛ jɔɔc in ɣöö dee raan Kuoth. Dee raan ɛ thiec. Jesus, dee raan ɛ thiec. Ko dee Kuoth ɛ luɔc gɔɔydɛ. Kɛn pal ti tin ca lat kä dit ciök 16 lat ɛ kɛ gua̱a̱th in jek puɔ̱nydu la cucɛ. Dɔ̱ŋ carɔ bä cucɛ. Kiɛ di rɔ jek bä rɛy ciɛŋ i̱ yiëëkdu bä la ɣöö cu ciaŋ ŋäthdu. Thilɛ mi gɔaa gua̱a̱th mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Gua̱a̱th lat kɛ dit ciök 16 thi̱n. Tɛ mi kuɛn kɔn dit ciök 16. Tëëk mi dɛɛl wä kɔn. Ko ce̱t min can lan wän jɔk mi. Jɔk kɔn ɛ cuɔ̱cdan rɛy cɛrä, mɛn rɛy pua̱ny, mɛn rɛy yieekä. La kɔn ɛ jakä ko banɛ Kuoth bi kɔn ɛ päl. Ba dit mɛ luäk kɔn ko bi kɔn ɛ ŋa̱c cuɔ̱c. Ɛ mi la bä. Cɛ bä kɛ ɣöö jiɛk kɔn. Ɛ jɛn ci ram min gɔ̱r bok mɛ, ram min kɛ dit cɛ jɛ lat ɣöö nɛnɛ. Ɣöö di nɛ ku ti nhɔki ti kɛ luäk. Di kä kɛn kɛ tet cuecdu. Kä di ɛ liŋ. Kuoth ɛ cäŋ nhɔk gaatkɛ. Ŋuɔ̱t ɛ bä dee cuɔ̱c kɛ jek. La cuɔ̱c ɛ bä kä ram mi maar kɛ Kuoth. Kä dee cuɔ̱c ben bä kɛ kui̱ lat mi jiääk mi ci raan lat ɛ jɛn. Dɔ̱ŋ nɛmɛ la kɔn a liŋ bä gua̱n ti ŋuan ɣöö ruac Yecu kɛ nɛy tin jakä kä gɔw kä rɛy ciɛ yiriŋnikiɛn. Bɛ raan jiök kä cu duel ɛ nyɔk kɛ ci mi jiääk mi ci nɛmɛ ci rɔ bi nyɔk ɛ ben kä ji̱. Tha̱a̱ŋ ŋuani bä kɛn kɛ ci raan ɔmɔ la̱t. Duundɛ all in all kɛɛliw ɛn ɣöö bi raan tekɛ mi cucɛ. Ɛ mi te rɛy tɛɛk nɛɛni diaal ca cak rɛy wamɛ kui̱ dui̱rkɛ min ci tuɔɔk. Mɛn kuɔl ɛ luäk kɔn diet ci wä 16 bɛth 5 luäk kɔn kɛ bi kɔn ŋa̱c Kuoth. Jɛn kɛɛp ŋuani diaal. Cäŋ ci kɔn cuuc kɛ kui̱ kä mɛn tuɔɔk kɔn mi tuɔɔk tharɛ kɔn kiɛ mi bä kɛ jɛn kui̱ ciɛŋ mɛn te rɛy wa. Ŋuɔt a tëëk a luaŋ kɛ dee kɔn luäk. Mɛn dɔ̱diɛn ɛ go̱r kɔn ɛ banɛ ŋa̱c kä jɛn diit cɛ wä jɛn bäkɛl bɛth dhiec ɣöö bi kɔn ɛ ŋa̱c i̱ bi kɔn luäk ɣöö bi kɔn tekɛ yiey kɛ nɛy tin cuc. Mi tëëkɛ ram mi cuc ce̱tkɛ ram mi ce̱tkɛ kɛ di̱n ɛmɛ. Guic ɣɔw mi ji̱n kuɛn i̱ bɛth rɛw. Wa ɣɔw cɛ gɔ̱r ɣɔw lathɛ jɛ. Kɛ kui̱c ɛmɔ läŋ ɛ Kuoth. Ɣöö dee ciaŋ däkädɛ kiɛ ciaŋ cucä mɛn cɛ pɛn thi̱n. Do̱ dee Kuoth ɛ jakä gɔaa kɛ ɣöö jɛn bɛ carɛ. Ok, nyɔn mɛn i̱ kuën kɔn bɛth rɛw ŋu lɛt ɛ kɔn. Ok, bɛth rɛwdɛ cɛ kä dit cio̱kä jɛn bäkɛl. Rɛwdɛ cɛ lar i̱ ji̱n curi piny jakä lathɛ kä curi jɛ moc kɛ kɔak ti o̱o̱ŋ. Kä tɛmɛ cu jɛ luɔc gɔɔydɛ kɛ ɣöö jɛn bakɛ. Yeah. Ko la jɔw nyimandan dia bath ko kui̱ la in kui̱ network kä diɛw jɛ. Cɛ kuën kɔn ji̱ kɔn riw ri ci kɔn liŋ. Ci wä jɛn bäkɛl bɛth rɛwdɛ. Ya, mini nyɔk kuën. Ji̱n curi piny jakä lathɛ. Kä curi jɛ moc kɛ kɔak ti o̱o̱ŋ. Kä tɛmɛ ku jɛ luɔc gɔɔyädɛ kɛ ɣöö jɛn bakɛ. Ɛn jɛn ɔ. Ram ɛn cuc nɛnɛ wä la wä lathɛ jɛ. Nɛnɛ piny la wä cɛ tekɛ kɔak. La wä ram mi tekɛ ram mi ci ɣɔw guic rɛy däk mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kä thok li̱n ca gɔ̱r i̱ heal his brokenness because he wavers. La wä yɔk kɛ jɛ ɛn ɣɔw kä ta̱a̱ nɛɛn jɛ kɛ jɛ. Kɛ kui̱c ɛmɔ liɛŋdan kɛ ruac ɛ ca lat ni kä dit cio̱k ɛ jɛn bäkɛl. Bɛ kɔn luäk kɛ dee kɔn ŋa̱c i̱ ram mi te rɛy cuc kɛ. Ruudɛ ni ŋu? Tëëk cuɔ̱c dee di? Ŋu la car ɛmɔ? Ci kɔn bi lɛ car nan cɛ kɔn kɛ ram min tekɛ mi cucɛ. Kɔn caran tiekɛ jɛ ko luäkɛ dee go̱rä kɔn dee kɔn a kam wi̱i̱ ŋuani diaal. Dit ɛmɛ ŋi̱i̱cɛ kɔn ko bi kɔn Kuoth ŋɛth kärɔa. Ala jɛn kärɔadɛ nyɔn mini kuɛn bɛth 11. Dit cio̱kä jɛn bäkɛl bɛth 11. Cɛ lar ku kɔ mal luäk kä gua̱n tɛɛr kɛ ɣöö thilɛ luäk ran luɔt. Amen, amen, amen. Kuɛn bɛth 4. Bɛth ŋuandiɛn. Cɛ lar kä curi nɛy tin luɔthkɛ ji̱ moc kɛ nyuuth kɛ ɣöö bikɛ rɔ kɛ riɛk. Ɛ jɛn? Ya. Cio̱kä jɛn bäkɛl bɛth ŋuandiɛn kä curi nɛy tin luɔthkɛ ji̱ moc kɛ nyuuth kɛ ɣöö bikɛn rɔ kä riɛk. Ya. Ɛ jɛn mi kuɛn i̱ bɛth 12 bä. Okay, bɛth 12diɛn cɛ lar gua̱a̱th ɛmɛn ɣöö kɛ ɣöö ti Kuoth kɛɛl kɛ kɔ bakɔ ji̱ tɛ̈r a joc kɛ ɣöö ɛ Kuoth, kɛ ɣöö ɛn Kuoth bɛ ji̱ tɛ̈r a näk. Jɛn. Mɛn go̱r kɔn guamɛ kä jɛn cio̱kä jɛn bäkɛl. Ŋi̱i̱cɛ kɔn kɛ ŋɔaani diaal ti gɔw kɛl thi̱n. Kɛ mɛn ca lar bɛth 11 ɣöö bɛ kɔn nyuɔth ɣöö ram bɛ ro̱ŋ köödɛ kɔn ŋɛth ni Kuoth kärɔadɛ. Kuoth kärɔa jɛ ro̱ŋ köödɛ ŋɛth kööd thil ram mi dɔ̱ŋ mi dee kɔn luäk. Bɛth 4 lɛt ni kɔn ɣöö bi kɔn Kuoth bi kɔn dhil liak rɛy ɣɔaa kɛɛliw. Jɛ ram bi kɔn kam nhial wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Dee kɔn kam nhial wi̱i̱ ŋɔaani diaal. Kä bɛth 12 lɛt ni kɔn ɣöö dee kɔn nɛy ti dee kɔn lat tet kɛ Kuoth. Kɛ dee kɔn ti ga̱a̱c kɛ na dee kɔn kɛ lat mi canɛ dan ti lat tet kɛ Kuoth dee Kuoth lɛt kɛ kɔn. Kɛ kui̱c ɛmɔ locdan gɔyä tuɔɔkɛ cäŋ te kɔn kɛ ti cuc kɔn rɛy pua̱nydan, rɛy cärädan kiɛ rɛy yieekädan. Luäk cio̱kä jɛn bäkɛl ɛmɔ kɔn. Wee bɛ kɔn ŋa̱c i̱ ɛ cäŋ te kɔn kɛ mi nyuc cuc kɔn rɛy cärädan, rɛy pua̱nydan kiɛ rɛy yieekä ŋotdɛ. Ram ro̱ŋ kɛ dee ŋɛth kärɔa. Ɛ dee kɔn luäk ɛ Kuoth. Jɛn dee liakɔ. Kɛ jɛn dee kɔn ka̱nani rɛy nyuänädan. Ɛ bɛ kɔn ɛ nɛy ti buɔ̱m buɔ̱ɔ̱m tet kädɛ. Dee lɛt kɛ kɔn. Luäŋ rɔɔdɛ mi ce̱tkɛ nɔmɔ kui̱c ɛmɔ loc gɔɔyädan ti thi̱n. Dee Kuoth ɛ luäŋ kɛ lätni. Thiec kɔnɛ cäŋ tëëkɛ mi cuc kɔn ci kuɛ Kuoth dhal. Ɛ wä locɛ kɔn gɔɔyä i̱ kɛ ɣöö tëë mi ŋɔ̱ɔ̱ŋ kɔn rɛy pua̱ny rɛy cärä rɛy yieekä. Pal ni Kuoth kɛ ɣöö dee kɔn loc gɔɔyädan. Ɛ min ca lar ram min kɛ diit kä ciek ɛ jɛn bäkɛl. A cuɔ̱ŋ ɛn gua̱a̱mɔ kuɛɛr kɛɛl kɔn. Amen. Amen, amen.